Phem tiag tiag, twb xav hais tias yuav tuaj hais seb nplua puas tau ib qho nyiaj na has. Tseem ua heev tsis heev tseem yuav muab kuv peg thiab, ntxub tshaj plaws, phem tshaj plaws. Niam Paj Txhim, nag hmo es Lis Nyug quaj ib hmo nkaus es yeej tsis tau zoo pw li, nej puas hnov quaj na? Hais tsis mas niam Ntxoov Kav, nag hmo mas Lis Nyug quaj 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 ib hmo, wb ob niam tub tsis tau luag kiag no yom me ntxhais yom. Mas wb pw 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 ua ntsais ib hmo mob tav tag li os, tau luag kiag na. Hais tsis los mas niam Paj Txhim, nag hmo mas kuv ib leeg pw xwb, kuv ntshai ntshai ntshai, kuv niag tub los tseem mus laij thiab mas zoo nkaus li kuv yeej hnov kiag niag Lis Nyug los hu kiag kuv lub npe li ntag. Tab sis mas zoo nkaus kuv tus ntsuj plig sawv tsees yog kuv rub rhe rov qab los npuab kiag kuv no xwb mas kuv tshee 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 os. Koj nej puas paub tias pem lub niag zos Roob Nyuj na, neeg mas tuag coob tshaj plaws, hnov suab qeej suab nruas mas ntxhe ntws pem xwb mas kuv ntshai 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 thiab kuv mas ntshai tsam ib hnub lam los txog peb lub zos xwb os ntuj. Rhiab dhau thiab ntshai heev li os. Ntshai li os. Tsam muaj ib hnub los txog peb lub zos no ces ntshe yus yuav tsis dim li os. Peb niaj hnub sib ceg lawm tab sis tsam ib tsam los txog peb lub zos peb ho tsis tau sib ceg ho tsis sib nco thiab cov niag tsov tom. Hais tsis los mas, kuv lub siab kawg li os xav txog na. Peb ib tug ho mus rau ib qho qhov twg tsis zoo, tsis muaj tus sib ceg, qhov ncauj tej los tsis tau kev mus taug xaiv, tsis tau kev mus sib ceg na. Txij no mus na, niam Vaj Tswb thiab niam Ntxoov Kav, txij no mus peb yuav tsum los sib hlub. Yog mas, paub tias yog Lis Nyug quaj quaj li no na, peb yuav nyob tsawg hnub tsawg hmo mus ntxiv yav tom ntej no na. Yog los, yeej xav yam koj hais thiab. Yog tias ib hnub twg peb tsis sib ntsib, ib tug ua li cas kiag lawm no, ntshe peb yuav khuv xim peb lub sij hawm uas peb sib ceg na. Koj hais yog kawg niam Paj Txhim. Es txij no tod ntshe peb yuav tau sib pauv zog pw ua luag na. Ua li ntawd peb thiaj tau luag. Tab sis mas yog nej txhua tus yuav tuaj no ces nyias noj nyias hmo tag mam li tuaj na. Ho yog niam Ntxoov Kav, ua cas twb hais tias sawv daws sib hlub sib hlub na, xav tias tuaj nrog koj pw es tau tuaj nrog koj noj ib pluag mov ua ke no es tsam kom nyias noj nyias hmo mam tuaj thiab os ntuj. Es kuv lub lauj kaub me aiv, txaus ua kiag lauj kaub mov rau kuv ob niam tub noj xwb ne. Ho yog, yog li ko ces wb ob niam tub wb twb tau luag me ntsis ces kuv tsis tuaj li os, yog ko na. Yog mas niam. Ntuj, yog ntawd ces kuv tus tub ho tsis ua kuv luag pw thiab mog. Ho yog, yog li ntawd ces kuv tus tub twb ua kuv luag pw thiab mog, ces peb tsis txhob pw ua ke os yog ntawd. Cas tsis paum luaj thiab, nej cov no nej leej twg tso paum puas yog? Niam Nkaj Tswb, koj tso paum los? A, kuv cas tau tso na, ntshe niam Ntxoov Kav tso xwb, niam Ntxoov Kav rog rog na. A, luag lam rog xwb los luag niam muaj paum thiab na. A, tsis muaj neeg tso ces ntshe yog poj ntxoog tso xwb. A, niam Ntxoov Kav, ces koj pheej hais poj ntxoog na. Lawv lub niag zos pem twb tuag tuag es pheej hais poj ntxoog tsis tau luag. Hais yuam kev xwb. Hais kom sawv sawv na. Tsis tau luag li, yuam kev xwb. Es ob niag, twb zoo qhov tias kuv yug muaj ib tug me tub ntawd tsis txiaj na, kuv tus me tub ntawd ces no nej tsis tuaj ua wb luag pw los kav liam, kuv tus me tub ntawd twb ua kuv luag lawm os. No xyov nej tej me nyuam zoo cas, tiam sis kuv tus me nyuam no mas yog ib tug me nyuam tsim txiaj, tej lim tshaj plaws puag thaum me me aiv los mus na. Es nws yeej tsis mus nrog luag tej ua laib ua leeg rau ub rau no mas nws yeej kwv kiag phom ces nws mus tom hav zoov ces nws yeej mus tua tau qaib qus tau npua teb hnub uas tau tus tsiaj tsawg kawg kiag ces yog tus qaib qus los xwb na. Mas tsim txiaj tshaj plaws li. Nej cov muaj ntxhais na, nej tsis yug muaj tub nej tsis paub txoj kev tsim txiaj no ib tug tub zoo cas ne. Has tsis los mas niam Ntxoov Kav, kuv tus tub los yeej tsim txim txiaj thiab os. Tos rawm mas, tos kuv hais kuv tus tag tso mas. Koj tsis paub tias kuv tus me tub Lis Foom no na, paub tab mas paub siab paub qis na. Nws hais lus mas yeej qee laws kuv ua niam xwb ho, mas nws hawm kuv npaum nkaus hawm ib tug mlom na. Mas yeej tsis hais lus siab kuv ib zaug li os. Tau nws tsis tsim txiaj los yog kuv tub tab qhuab qhia thiab, kuv los kuv yeej tsim txiaj txaus kuv thiab na, es kuv thiaj yug lawv ib tug me nyuam tsim txiaj li kuv na ob niag. Tuag, tsis kho ua tau no li na. Kuv ntawm ntog hais tiag, tub tiag. Tub tshaj plaws. Nej tsis kho no. Ub npawg, koj tuaj los? Siab txias me. Twb yog lub niag com koj, nws puas nws tsis zoo siv, cov laus tsis kho tej thiaj yeej muab tso ntawm koj ko taw zog. Txhob xav cas, koj tuaj tsi os? Tuaj qev koj lub rab phom koj coj pais tua nas ua si tom peb has, twb yog kuv rab phom tub dej piam. Rab no yeej tseem zoo siv kawg thiab. Twb no li nyuag quaj quaj kuv tseem coj kho no, tej hmo twg quaj ze tsev no thiaj tau xov xoj nrov. Yog koj sim tua tuaj ho npua nrov. Tua tiag ho npawg ho, tua nrov pag ces koj zaum ntua ntawm av ntag ho. Npawg, koj nrov ua dig li. Hais yog kuv twb tias tseem zoo tseem zoo. Hais tiag, phom no, qhov phom mas pa lug, pa lug xwb ne. Ub, hais tias tas lub phom muaj no tiag tiag yom. Npawg, cas koj yuav mus ua tau quas tes luaj li os. Lub phom no hais tiag, tau tus lem nyuag mas ntshe lem nyuag poob poob los ho. Koj kuv rab phom ua koj ntshe tsis rog pob. Tua yom. Koj txhob ua kuv yeej ntshai mas. Koj cas? Ub, nplooj ntoo mas yam zawm no. Npawg, nrog koj ntaus mas kawg tuag lauj koj. Qev mus, koj mam nyob kuv qev mus tua si tom. Qev tej phom tsis khuj ces lub sij hawm twg mam nqa tuaj los. Saib nrov nroo no. Nrov tiag tiag. kav, kuv tus me tub no mas hwv qhua paub paub cai kawg na, muaj kiag tus qhua li nej tuaj ces nws yeej hawm li hawm xwb na. Me tub, koj los los? Kuv los niam. Es koj mus dab tsi los na kuv tus me tub? Niam, kuv mus qiv tau kuv ib tug phooj ywg rab phom los mus tua nas. Es kuv tus me tub, es nws rab ne, nws twb muaj ib rab thiab no, mus qiv lawv rab ua dab tsi os? Kuv rab tsis nrov. Koj rab tsis nrov lawm, ua li rab koj puas tsoom nrov lawm na? Nrov kawg niam saib. Ruam tiag pab no, tau phom ntshai niam nrov ho thiab. Niam Nkaj Tswb thiab Maum Txiaj thiab kuv niam, nej puas paub na, nag hmo kuv tus npawg Kawm Muas thiab npawg Ej peb mus ua si, peb mus tua nas pem lawv lub zos Roob Nyuj na, nag tuag tag li. Tag nrho lawm. Yog mas, yog mas yog. Qaib thiab cov npua ces nyob lug tej vaj tej tsev xwb yog. Los, no peb kuj mus ntes tus puav los tua peb noj. Txhob mus, koj nej puas paub hais tias li nyuag mas coob li coob os, tam sim no li nyuag pem lawv lub zos Roob Nyuj pem muaj 10 tus, tam sim no ces tab tom nplig qe tau plaub lub qe, cov nyuag cov daug los ntxiv ces ntshe tau 14 tug diam yog. Twb yog peb mus tsis pom peb, yog pom ces nej twb tsis pom peb cov no los txog tsev os yog. Hais tsis mas cov li nyuag ntawd los tab tom pab xoom phaj, lub caij no tab tom yog lub caij los nplig qe ntau ntau ib yam. Nag hmo hnub peb mus tua ntawd, twb tuag rau ib tug li nyuag thiab. Nej tsis tua kom tuag mas. Tuag tau ntshai os. Ua cas kuv tus me tub, koj twb keej keej koj tsis tib phom kiag kom lawv ib tug li nyuag los peb muab tsaws noj ib zaug sib qab cas na. Pab no tsis kam phom kuv tua, muab phom teeb tas lawm kuv tua ces lawv hais tias kuv tua phom ces twb tsis yog li nyuag tuag, lawv tuag tag lawm hais ntawd. Yog tua kiag li nyuag ces muab no los kiag nram no ces peb sab lawm. Lawv cov li kuv niam ntsa li nyuag tuaj caum tom peb os. Ho niam laus no tsis muaj poj, niam laus pab kuv ntshai dhau. Niam laus, koj tsis ua quaj no. Koj tsis ua quaj niam laus, kuv ntshai dhau na. Tsis, tsis mas, li nyuag los mas. Niam laus ntshai dhau, niam laus kuv ntshai dhau, pab kuv thiab. Txhob quaj, tsam ib pliag ces li nyuag los muab wb mos. Ntshai dhau yuav cas los niam laus. Ntshai dhau. Quaj, tsam ib pliag ces li nyuag los muab wb mos. Niam laus, koj tsuas sawv wb mus tshawb tim nthav, tsam ib pliag ces li nyuag los muab wb deev muaj me nyuam. Tsis tau nrog niam me ntxhais tab li. Yog mas niam laus, tab sis mas kuv niam hais tias yog li nyuag quaj quaj no ces kom sib tso sib haum. Es tso cas mas tsaus ntuj no tau luag na. Twb tsis muaj raj xyoob thiab. Ces ua no, koj tso ces kuv haus kiag xwb. Tso ces kuv haus kiag li ntawd. Me ntxhais, koj tso kuv haus ua ntej na, niam phauj tseem cog khaub ncaws ho. Yog li koj yuav cas no? Koj kav tsij tso kuv haus xwb. Niam laus, es puas muaj lwm lub tswv yim tshiab? Thaum ub na tej laus tias muaj li nyuag quaj li no mas qw no na. Wb sawv qw, qw ntawd na. Niam laus, qw no mas tsis haib a, wb sawv hu nkauj xwb. Yuav mus zaj nkauj twg mas? Niam laus, tau me, kuv taw teeb mam li ua. Tsuag tsuag, niam hlob tsis tau luag li. Niam hlob, kuv hu nkauj ho koj ua xiam na. Ua ntawd, tsuag tsuag niam hlob tsis tau luag li os. Yuav mus nrhiav txhua yam raws li kuv nyiam, kuv zoo hlo neeg hais liam, zaum no yuav ua kawg siab, yuav liam kom kawg siab kiag. Ntxhais, kuv yuav mus tag npaum koj na. Ntxhais, cov phau mloog koj hu nkauj tsis mas li, koj tsis zaum koj hu sob. Tshab kawg kiag. Tsis paub li koj na. Yuav mus nrhiav txhua yam raws li kuv siab, ua zoo hlo neeg hais liam, zaum no yuav liam kawg siab. Ua li, ua cas ua cas si, zaum no yuav liam kawg siab. Ua li no mas, hais tiag tiag yog no. Ub, dab laug Nyiaj twb quaj mus no cas tseem hu nkauj thiab. Ub, ntshe nkawd ua zoo yam li uas ob hnub peb tham tham, yog tias dab laug Nyiaj quaj quaj no ces kom hu nkauj ces nws yeej ntshai nws yeej khiav no. Ub, yog lawm ntshe kuv tau mus hu thiab. Mus hu kiag thiab saib, kuv twb hu ntsoog kawg no na. Ub, ntshe lawv tau, ub, yuav hu txoj twg dab laug Nyiaj thiaj ntshai ne. Kuv paub lawm. Hu txoj no seb. Khuv xim tshaj plaws qhov tsis tau dav. Ces niag niam Ntxoov Kav thiab niam Nkaj Mas lawv yuav hu nkauj ntxoov luaj. Yog ua cas ne? Haj xam kuv tus txiv mus tim Meskas caum Vaj Pov lawv mus tid thiaj xa tau lub teeb pom pom kev no rau kuv, kuv thiaj tsis txhua ntshai. Ces lawv hu nkauj nrov luaj, kuv sim hu kuv txoj thiab soj, cas lawv ua haib tag npaum. Kuv hu kuv txoj kom haib tshaj lawv txoj soj. Yog lam deev koj tuaj. Ob xyoo nyob ntej kuv tseem me me, ua cas xyoo no es kuv ces ntaj ntsug cas yuav los thiab tsom ua luaj. Tuaj, koj tseem ua kuv ceeb thiab. Xu siab tsis mas koj tsis hnov lawv hu nkauj zoo los hu nkauj kom Li Nyug thiaj ntshai yus los mas me tub. Koj tsis ntshai koj lawm thiab niam. Niam, koj txhob hu nkauj, koj hu nkauj mloog koob plig tag kis koj mus tes tus qaib puag pem, lub zos puag pem ua cov neeg tuag tas pem, tes tus plig. Ntuj, me tub, koj tsis ntshai Li Nyug los? Twb yog Li Nyug quaj kuv thiaj li hu nkauj kom Li Nyug ntshai na. Koj tsis pom zej zog lawv hu nkauj tag tus li los? Koj cov ruam luaj na me tub, txaus ntshai rau cov kuv ceeb loj li loj thiab na me tub. Koj hu ntag lub sav tas li os. Loos tas, ye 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 ye. Kuv hu nkauj cov xab maim puag thaum kuv tseem hluas koj txiv twb tuaj tham kuv mas. Txhob hais lus ntau, koj txiv tsis tuaj tham kuv, kuv tsis hu txoj nkauj no ces twb tsis muaj koj thiab. Txhob hais lus sib pw. Ua cas kuv niam es tsaus ntuj tsaus teb ntig no Li Nyug twb quaj quaj tsis tau luag li, tseem hu nkauj khuv xim txawj deev ne. Kuv mloog kuv niam ua siab tseev txaus ntshai tshaj niag tshuav Li Nyug ntawd thiab ntuj. Txaus ntshai tag npaum no li os. Ua cas peb lub zos no cas tus hu nkauj cas muaj li os ntuj. Ua cas niam Nyab Tswb niam Paj Txhim lawv tseem hu nkauj pem lawv tsev tuaj thiab. Ua cas tag hmo na tseem hu nkauj tiag. Mloog cov nkauj sab nkauj no, tsov no rau ua si ha. Li Nyug no quaj li quaj ha. Ho kuv niam lawv vwm tas, lawv rau ua si. Hu no xwb nyaj tau. Npawg ntawm puas nyob tsev ne? Cas tsis quaj, txaus ntshai luaj na. Ntshai tiag tiag. Ntshai dhau. thiab. Koj ntsej muag koj es koj tso siab dab tsi ntawd? Kuv niam tsis tau mus hu nkauj tag pab zej, pw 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 tsis tau, tuaj tsis, tuaj tsis. Kuv niam no tsis ib yam nkaus ha, kuv tias kuv tuaj nrog koj pw ha, tseem tsis muaj teeb taws. Pw qab txag ne, tsis tau cas na. Kuv niam pw txaj pw qab txag na. Koj thiab. Tuaj tau luag li os. Nyob quaj ua cas mas. Nyob quaj ces no, koj mus tsev, es kuv pw hauv, tag kis kuv tsis mam tuaj sib tham. Tsuas, yog koj kuv tuaj hais koj dab tsi. Tsaus ntuj tsaus teb nti yog koj mus dab tsi na koj na? Lig lig ces tsis paub ntshai dab tsi, tsis los pw los mas. Tsis los tsev kiag los me, tsis tau luag na. Nws Foom, tsheej tag hmo tsaus ntuj tsaus teb nti no koj tseem tuaj mus dab tsi thiab? Kuv tuaj yuav ej mus tham nkauj ha. Tham lub nkauj dab tsi na? Tsis paub ntshai li nyug los? Ntshe tuaj mus tu sab niag qaib xwb os. Niag qaib os, li nyug tuaj mus no peb tsov tsis muaj qaib li. Tsheej tag hmo no tawm tuaj ces tu sab xwb las. Kuv tuaj yuav ej mus tham nkauj ho. Tham nkauj, tham nkauj yog qhov twg na? Tsheej tag hmo no hluas nkauj kam tham neb na. Es kuv mus tham neb pog hnub yog pog Sua nkawd mos. Koj yau, ntshe mus tu sab ntshe tseem tseeb dua koj tus ko. Mus tuaj mus pw. Kuv ej kuv los mus tsev, tau luag koj tsem kuv. Koj yau, koj tsuas nrog koj txaus siab koj tuaj koj a, koj tuaj mus tu sab los mus dab tsi tsis paub. Pab coj nrog kuv pw hauv txaj xwb tuaj tsis tau luag. Kuv los mus tsev. Tsis tau kuv tus tub, pw tsis tau luag li, kav tsij mus tsev na koj na. Yog koj tu sab peb tej qaib thiab. Sua, koj nyob dab tsi ko na? Os, koj tub Lauj Kawm, koj tuaj tsi ko na? Cas koj ntog koj na los? Twb yog es kuv tuaj tso quav ntsav es kuv pom koj es kuv thiaj los saib koj na ha. Tseem ceev zog tsis nco qab ntsia thiaj dawm taw xwb. Os, ntshe koj ntog rau koj sab pob. Wb zaum pem no. Los las. Koj ua dab tsi li no na? Kuv khawb kab npis xwb. Khawb kab npis? Puas laib na? Twb tsis laib, nyob tob tob a. Koj tuaj ib leeg xwb los? Os, kuv ib leeg tuaj xwb a. Es koj tuaj nyob ib leeg ntawm no tsis yog koj tuaj tso quav es koj los pom kab koj cia khawb xwb los? Tsis yog a, kuv txhob tsis tau khawb kab xwb. Los, cas es tsis nqa dab tsi li, nqa niag pas no tuaj khawb na. Es tus no thiaj zoo khawb lauj. Cas tav no tsis pom, kuv pab koj khawb yom. Ub, koj lub qhov no es tus pas no los loj kuj loj tab sis mas luv luv xwb cas khawb cuag tus kab hauv na. Tsis mos, txawm yog li ntawd es kuv twb khawb ncav tsis ncav ne. Twb yuav tuaj khawb kab es tsis es nrhiav tej tus kom loj loj tuaj khawb cia laib hos tej tug no cas khawb laib kab os. Kav liam mas, Kawm, kuv mloog koj hais lus, ces koj hais tsis Hmoob Leeg, koj Hmoob Leeg Hmoob Dlawb no. Kuv yog Hmoob Leeg na. Es koj ne? Me tub, cas wb mus kev dab tsi li no na? Kuv mus kuv ua kuv si, koj mus kuv kuj mus kuv mos. Es koj ua li koj ua ntej ces kuv kuj xav tias muaj muaj dab Lis Nyug ua no es dab Lis Nyug thiaj tsis paub tias wb yog neeg no es kuv cia li ua raws koj ne. Tuaj, kuv ua raws kuv dab tsi ruam tiag, luag tej mus kev tej mus ua si, moj duav mus ua si ntawd kom txhob moj duav na. Kuv tsuas raws koj thiab lauj. Niag pem puas yog es dab tsi ne? Niag maum es dab tsi ne, niam Nkaj Mas es niag cem koj niag ntxhais a. Niag tub, niag niam ua nrog kuv sib ceg niag pog rog niag tub thiab me tub. Hais tsis niag tub mos. Niag tub mus tham niag nkauj ntawd tsis txaus siab, niag koj cia li mus nkaug xaiv rau niag niam laus kom niag niam laus muab nws cem lawm na. Yog, me cab niag ntiav rau no nrog pem. Ib co qhov chaw taug xaiv me tub. Yog niam, Peb tuaj dav no nraug pem na, txias txias kiag taug xaiv pem. Mus. Kuj yog Hmoob Leeg hab a. Tab sis tas ntshe koj yog Hmoob Dlawb no. Kuv Hmoob Leeg tab sis kuv lug nrug puab nyob, puab has lug Hmoob Dlawb kuv hais txhua txhua lawm. Niam, qhia kiag hab. Yog qhia kiag xwb. Koj pom ces pom ntawd na. Nkauj Hnoos, koj tab tom yuav mus dab tsi na? Kuv tab tom mus nqa dej xwb os, tuaj los? Tuaj. Koj tseem muaj siab mus nqa dej os? Tub, koj tseem phoom kuv dab tsi thiab lauj? Hais koj na, koj tseem yuav mus nqa dej dab tsi na? Koj niag niam hluas Sua es mus nrog nim no ua niam Nom Mas niag tub es sib deev puag nram tiaj puag nrad na. Hais tsis mus, peb sib caij pem dawm os. Yog sib tham xwb pom, tsis npaum nej hais koj pom. Lam na. Sib deev kiag li ntag, sib caij pem dawm li ntag. Koj tsis hais kiag li na. Neb tshuav ob viv ncaus tsis muaj niam muaj txiv cas tsis ua tib zoo sib qhuab qhia kom tsis txiaj li teb li chaw. Ua no mas peb qhov muag liab, mob qhov muag liab tag ces nej lav thiab na. Niam tsum tsis txiaj li peb os. Ua cas tsis txiaj li. Niam, sib deev tiag li na. Tsis es koj twb pom thiab ne, koj tsis ntsia zoo los? Nkaus nkawd sib deev sub los sib deev a. Xyov, ntshe koj pom zoo cas xwb, kuv mas kuv pom tsis tshua tseeb. Yog ntawd sib deev os, sib deev tiag tiag li os ho. Tiag li neb hais mas. Tiag ho. Tiag ho, yeej pom kiag ntawm lub qhov muag no. Kuv tsis pom yeej tsis hais li os hnub. Hais li mus, koj tseem ntshe tau plaub tsam no ces wb tuam pov tseg. Ub, niam los pw tsi no? Vwm cas?